Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banjarmasin sudah melakukan pendataan pada titik api wan lahan nang terbakar di Kota Seribu Sungai ini. Dari data BPBD Banjarmasin, sudah ada 2,26 hektar lahan nang terbakar dengan 21 titik api. Sedangkan upaya pembasahan pun terus dilakukan supaya kada menjalar ke lahan nang lain. Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banjarmasin sudah melakukan pendataan pada titik api wan lahan nang terbakar di Kota Seribu Sungai ini. Dari data BPBD Banjarmasin, sudah ada 2,26 hektar lahan nang terbakar dengan 21 titik api. Kepala BPBD Banjarmasin Husni Thamrin, wayah takuni Prima TV baisukan Senin 4 September 2023 memadahakan, penyebab kebakaran lahan lantaran adanya oknum warga nang membakar ratik kemudian meluas ke lahan nang ada di sekitarnya. Sedangkan lahan nang terbakar kebanyakan berada di kawasan perbatasan antar kabupaten nang kaya di Banjarmasin Timur, Banjarmasin Selatan, wan Banjarmasin Utara. Upaya pembasahan pun terus dilakukan supaya kada menjalar ke lahan nang lain. Menurut Husni Thamrin, adanya kabut asap nang terjadi selama beberapa minggu terakhir ini bukan dari kebakaran lahan nang terjadi di Kota Seribu Sungai ini, melainkan kiriman dari kabupaten wan kota tetangga nang saat ini terus terjadi kebakaran hutan wan lahan. Kami sudah usulkan ke pimpinan, kita masih status siaga. Belum pada darurat, belum sampai. Daerah-daerah lain belum ada yang darurat, masih siaga semua kawan-kawan. Cuma kita siaga kemarin belum memenuhi syarat. Karena waktu itu kan salah satu syaratnya harus tidak ada hujan 5 hari berturut-turut. Di kita waktu itu belum ada yang 5 hari berturut-turut. Kemudian waktu itu belum ada titik api. Ya, sekarang sudah ada titik api dan hujan juga sudah tidak lagi selama 1 minggu malah lebih. Makanya kami sudah usulkan ke pimpinan, sedang dalam proses. Ini sudah pemarapan, mungkin tinggal tanda tangan pimpinan saja lagi. Status siaga ini kita untuk meningkatkan kewaspadaan. Jadi seluruh dinas instansi yang terkait nanti supaya sesuai tupoksinya untuk meningkatkan kewaspadaan, sama-sama menghimbau masyarakat agar menghindari jangan sampai terjadinya kebakaran lahan di tempat kita yang bisa berdampak kepada nanti apa adanya kabut asap. Ya. Sementara itu, perihal kebakaran lahan nang baru-baru ini terjadi di kawasan Sungai Andai diduga karena ada unsur kesengajaan nang mengakibatkan 1 hektar lebih lahan terbakar. Wan saat ini kasusnya masih ditangani oleh pihak Polsek Banjarmasin Utara.